В эфире Радио России Дагестан. Хирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM тушлиххва варахва, Дарбантлив тушлий мукьва ва урчӀва, Хасавюртлив тушва ва 100-тӀай зуьн салам рашшагъ Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациял программа дачин дурна бурана Оксана Султанова, режиссёрнал пульт рачӀа бур Светлана СаидхӀусайнова. ЦалкӀутӀани муь бумуния. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председатель ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовал кавлушинна ралутӀайла дурккунни республикал мяишат салим буцаврин ва хьхьичӀун мебаврин хас дурсса анавархъиннарайсса штабрал заседание. МахӀачкъалалив вашинал ахир данийнин 10 ган бувну къуртал бантӀий бур урчӀва агьалий бигьалаглансса кӀанттурду. Дуниялул хаварду. Уттивайннай ва цайминнай гьартарзану бусанну. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председатель ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовал кавлушинна ралутӀайла дурккунни республикал мяишат салим буцаврин ва хьхьичӀун мебаврин хас дурсса анавархъиннарайсса штабрал заседание. Миккваз бунни бюджетрал политикалул давурттайсса инсантал сияхӀралансаврил 1600 дуруччаврил объектруш чӀурушшидаврил масаларду ва кӀинтӀлусса сезонналийсса хӀадуршиннарайн багьайсса школардай капитальный ремонтру даврин багьайсса масаларду. Оперштабрал даврив гьурттухунни республикал хӀукуматрал вакилтал, регионнал министерствардал кавлуччийтал ва мукунма цаймигу. МахӀачкъалалий тӀайла дурккунни «Дружный Кавказ» тӀисса клуб рачӀасса личӀи-личӀисса диннал жагьилтурал форум. Вашинал ахир данийнин Дагъусттаннай чӀурушши бантӀий бур 1452-рчӀансса школа ва 89-рчӀансса ясли-садру. Мукунма 2024 шиналгу планналин бувнущаллу дантӀий дур 8200 дулаврил объектру. Дагъусттанлувтал чалишну гьурттухъанай бур Гъазалул агьалийнан гуманитар кумаг баврил давривухъ. «Чистое сердце» тӀисса дакцӀимилул фонд рахьхьун Къизляр агрокомплексрал кавлуччий МахӀаммад МахӀаммадовлул тӀайла дурккунни 10 тонна пиринжул. Мукунма пиринжул партия тӀайла дурккунни Дагъусттан Республикал мелиорациялул ва шинал хозяйстволул министерстволул Къизлярдайсса филиалданул кавлуччий Расул Ярагиевлулгу. Дагъусттаннал капитальный ремонтрал фондрал бакьин бунни Расул ХӀамзатовлул цӀанийсса проспектрайсса кӀива чӀявзивурдайсса къатри. Царай къатрав кьатӀухсса чӀирттугу бакьин бувну даххана дунни магъи, гайминнувгу дунни фасадрал капитальный ремонт. Шикква бусанвай давуртту дурссар Дагъусттаннал халкьуннал шаир Расул ХӀамзатовниттил уну 100 шин шаврил юбилейрайн хас дурну. Дагъусттаннал хъулухъчинул зузалтрал дартӀунни 102000 тонна пиринжул, тӀий буслай бур республикалул шараваллил хозяйстволул пресс-къуллугърай. Ведомстволул бусаврин бувну вашинал пиринж бугьан каккан дурну дур 12000 гектар аьрщарал. БакӀлахъия дартӀуну дур сайки 24000 гектар аьрщарай дянивну 49 центнер гектардания хӀисаврай. Министерстволул вакилтурал бусаврин бувну вашинал датӀинсса пикри бур 110000 тонна пиринжул. Мийгу хъанахъиссар дукӀунияр 2000 тонна пиринжул ххисса. Жула республикалий 2026 шинал дартӀун дур 224 тонна бахчардал бакӀлахъиялул. Мийгу хӀисавхъанай дур 20 процентрал дукӀу дартӀуссаннияр ххисса. БакӀлахъия дартӀуссар сайки 1000-хъул гектар аьрщарая. Гектардания 299 центнер датӀлай хъулухъчинул зузалтраща бугӀхъунни датӀин 224000 тонна къарпузирттал ва пастанналул. Ларгсса шинал дартӀуссия 182 000 тонна бахчардал ахъулссаннул. «Ленинский комсомолданул» цӀанийсса паркрав байбивхьунни баскетболданул площадка буллай. Площадка буллалиссар мурхьру бакъасса кӀанттурдай. Дагъусттаннай вашинал ахир данийнинщаллу дантӀий дур 54 туризмал инфраструктура хьхьичӀуннай дуллалисса проектру. туризмалул инфраструктура хьхьичӀуннай даву тӀисса федерал проектрайн ва туризма ва хъамал кьамулбаврил индустрия тӀисса миллатирттал проектридайн бувну Дагъусттаннай 2025 лудан тӀисса «Развитие туристической инфраструктуры» тӀисса регионналул проект. Му проект шикилал лудан федерал бюджетрава тӀатӀа кьинтӀий дур 572 миллион къуруш арцул. Му бакъасса губантӀий бур модульный кемпингру, автокемпингру, пляжру ва шал лудан тӀиссар «Легенда Дагестана» тӀисса миллатирттал туризмалул маршрут. Му бакъасса гу Дербенталул администрациялул шал лубантӀий бур шягьрулул туристический год. Ми давурттангу федерал бюджетрава ита даркьун дуссар 260 миллион къуруш арцул. ЦӀанасса чӀумал даххана дуллай бур шагьрудала фишарду. ЦӀулаган буллай бур Нарын-къалалучӀасса майдан. Буллай бур модульный санузеллу ва мукунма цеймигу давуртту. Ми цинардагу давуртту дурну къурталдан тӀиссар вашинал ахирданийн. МахӀачкъалалив вашинал ахирданийн цӀулаган бувну къурталбантӀий бур урчӀва агьалий бигьалагансса кӀанттурду. Ленинул комсомолданул паркраву дунни реконструкция. «Берёзка» пляж цӀулаган бунни. ЦӀулаган буллай бур шагьрулул хьхьирил зума. Мукунма бакьин бувссар зурул зума тӀисса хьхьирил зумагу. Редукторный посёлокрал цӀуну буллай бур хьхьиритӀсса парк. Ил таврал вацӀлув буллай бур Расул ХӀамзатовлул цӀанийсса культуралул ва бигьалагаврил парк. Цалчинсса этапрай бур Вузовское озеролучӀаралсса сквер баву. Семендер посёлокрай буллай бур сквер. Мукунма сквер буллай бур Шамхал Тирмен посёлокрай. Ми гьарсса давурттий къурталдантӀий бур цӀусса шин дайдишинни. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал администрациялул Telegram-каналданий дурккунни Дагъусттаннал агьалийнайсса оьвчаву. WhatsApp багьу-бизул къартлул Дагъусттаннал мурбутӀуй дурккунни уттигу ца оьвчаву санкцияру дакъасса митингрттайн буккяра тӀисса. Дакдар цӀуну буру чӀавми Дагъусттантал агьалийнан бувчӀрай бушиву ми оьвчавурттал мурад республикалийсса паракьатшиву хуттава дуккан даву. Ми цив багьуртту къахьун тӀиссар ми акцияр даву, амма жагьилтал законнал ххуллува буккан буллан тӀиссар. Мунияту оьвчаву дуллай буру ми митингрттаву гьуртту махъанарду тӀий. ДакӀнин бичара цукунсса ишу хьуссари МахӀачкъалал аэропортрай. Ми акциярттаву гьуртту шаври буссар тямми, жагь административный, жагьгу уголовный. Микку гьуртту хьунни мардимазанши уртту дурминнан тяммихӀ буссар 600 азаруннай миллион къурушрайн бияннинсса, ягу 2 шиная 5 шинайн бияннинсса гӀячӀа. 70 сягӀятра гӀакӀлунсса давурттан ва дуснакьрав 1 шинай 2 шинайн бияннинсса, 3 шинайн бияннинсса ва чӀявсса цеймигу тяммихӀру. Буру уччуну бикӀяра ва паракьат дакъасса чӀумал, тӀий бур оьвчаврив. Цалчин муллигалул 10 мелчин мур турданну шаппасса матчрай МахӀачкъалал «Динамолул» ххув бунни СКА Хабаровск 2-0 счётращал. Дагъусттаннал командалул гьарсса таймрай ца-ца гол бавкьунни. Къурбан Бердиевлул командалул ххув шавлар сунни Сирдер Сирдеровлул ва Владимир Ковачевичлул. ЦӀанасса чӀумал «Динамолул» активрав бур 24 очко. Жу бусарду цӀусса хабарду. ДивичӀи дишира хъиривсса передачалухъ.